Léo, Lina, Zoé et Chloé. Dans le monde des insectes, Léo, Lina, Zoé et Chloé, les meilleurs amis du monde, jouaient dans le jardin. « Regardez !» s'écria Zoé. « Un papillon magique !» Un magnifique papillon aux ailes scintillantes venait de se poser sur une fleur juste devant eux. Curieux, ils s'approchèrent tout doucement. Soudain, le papillon battit des ailes, libérant une poudre dorée qui tourbillonna autour d'eux. « Ça brille !» dit Chloé en riant, tendant les mains vers la poussière scintillante. Quand la poussière dorée se dissipa, tout avait changé. Les brins d'herbe étaient devenus des gratte-ciel verts et les fleurs, des parasols géants. « On a rétréci !» allaita Léo, en regardant ses amis qui n'étaient pas plus hauts qu'une coccinelle. Une coccinelle sympathique, avec des poings bien ronds, s'approcha d'eux. « Bonjour petits humains, vous avez l'air perdus ?» dit-elle d'une petite voix. « Je m'appelle Coco, peut-être que la sage reine des fourmis peut vous aider. » « Montez sur mon dos, proposa Coco. Les 4 amis grimpèrent sur la carapace rouge de la coccinelle. S'envolant dans les airs, ils virent le jardin comme jamais auparavant. Une jungle immense et pleine de vie. Coco les déposa à l'entrée d'un immense monticule de terre. C'était la fourmilière. Des centaines de fourmis marchaient en file indienne. « Quel travail d'équipe !» s'exclama Zoé, fascinée. Au cœur de la fourmilière, ils rencontrèrent la reine des fourmis. « Le papillon scintillant aime jouer des tours, expliqua-t-elle d'une voix douce. Sa magie se dissipera quand le soleil se couchera. Soyez patients. » Pour les faire patienter, les fourmis les invitèrent à un grand festin. Ils burent des gouttes de rosée dans des coques de gland et mangèrent du nectar sucré. C'était délicieux. Le ciel se teinta d'orange. Les enfants sentirent des picotements. Ils grandissaient. Les insectes leur faisaient signe de la patte. « Au revoir !» crièrent-ils en chœur. De retour à leur taille normale, ils se regardèrent en souriant. « Les enfants à table !» appela une voix au loin. En rentrant, ils jetèrent un dernier regard au jardin, sachant maintenant quel monde incroyable et minuscule s'y cachait.